Lungdam ei le tuni in ah lam et het lohpi in ah, Pasian in ah ka nuntakna cidamna hong pia, ken kong nun cidamna hong pia in ah tuni in ah Pasian i ka nuntakna hong khelna teci pan theih nangin ah hun nuam, hun nuam, hun pha khat hong ngahsak a, damna hong pia i biak Topa Pasian in ah minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tu khit takteh, ZCA pawlpi sungah, a masa in ah mimal kim ahi zong, i Pasian maipha i zonna ahi zong, na siasa ing zong, nuamsa ing. Tu khit tak ciangin ah hong makai sia siamahte zong, tua siapa i hong pulakna a om mah bangin ah thu khat ngen le man hun mahmah a nei thei lo siate a lawh pianpian ta ka hih manin ah kong sawt khak le zong maw, Topa, ka nuntakna kikhelna pen hih tia hih dan a man theih ziau ding hi lo. A masa ka nuntakna ka kikhelna pen a taktak in ah siapa hong cih bang dan in ah, ken kuanpihnu in ah teci hong pang le a man zaw hi in ah, ama hang a kei ka nuntakna kikhel hi in ah, aman teci hong pang le a man zaw hi in ah, ahi zongin ah i hun tam om lo ci ziau tawh, ngai mah tawh tam om lo, sau om lo ahih manin ah, nekkhawm zong om lai ahih manin ah, Topa, siapa in ah hong cih ni in ah, bangteng pulaksak ding na hiam, bang kammal pia ding na hiam, cin cin ah kei dong ki-ap pah lian in ah, tua tungtawn in ah Pasian in tuni in ah, lai pan a hong kikhawmte ahi zongin ah, tuni in ah biakinn sung hong kikhawmte ahi zongin ah, Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. I thulu in ah, a lamdang Pasian hong hehpihna. A lamdang Pasian hong hehpihna in ka nuntakna hong ban kha ahih manin ah, tuni in ah note mai-ah hong ding thei hi ing. Roma a lian 6, Roma a lian 5, a neu 16 sim phot ni. Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mahin dik hi cihna piak khong thupha a om hi. A nungta Pasian kammal Topa na thakin a thupha hong piaksak ta hen. A beisa ka nuntakna sungah a panpan pan leng sau lua in cin. 2011, 2012 in ah, saklamah khualzin sum zong in ah, paito in ah tua sung 2011, 12 in ah, inn ciah vet lo, ka innkuanpihte zong ho vet lo. In ah, nuamsa mahmah ci ziau ni. Ei pasal bek nuamsa i sak leh nung ni li ni a zong numeite zong a nuamsa mahmah om dalh hang in ah. Bangbang ahi zongin ah a nuamsa mahmah. Mite i bangmah thusip loh teng mah Pasian in hong it in ah, amah hong hehpihna in hong ban kha ahih manin ah tuni in ah Pasian hangin ah kimukhawm thei hihna thu tu pulak nuam hang. Pasian na sem in ka kipat tuh tak ciangin ah, 2012, 2011, 2012, December kha in ah ken kuanpih nun saklamah hong delh to in ah, nuamsa lua ka hih ciangin inn lam kiciah nawn lo ahih ciangin hong delh to in ah, kha sagih kha a hong delh to pen December kha ciang kei ciah dong hong ngak ken kuanpih nun. Tua laitakin ah, tua laitak a Mangtawngte, Kimbawite, Khaipite pen neu mahmah. Maw, neu mahmah. Bangbang ahi zongin ah ka pasal Sia Do Khup in ah, Niang aw, bangbang ahi zongin ah na pasal delh to in cin ci in ah, ka pasal bang i hun bang hun in ah delh mahmah kei ning cin ci in ah, tua tawh khensatna a om hi napi ahi zongin ah, amah zong Pasian ni sawlna tawh ci tawng ei. 2016, 17, 18 ta amah, Khitui Ngaw Sipel ah maw, Khitui Ngaw Sipel ah amah, na sem. 2006, 2007 ka cihna hi ei. Teci panna hi lel ahih ciang, a banban in zong khil dan zong bel om sa mo tawn ahi zong, a suak na dan hi lel ahih ciang maw. Tua, amah Khitui Ngaw Sipel ah tua dan a na sem to hi. Tua, 2012 December kha hong ciah sukpih kei lo. Aizawl a nuamsa lua, hiah keimah bek Suangpui ah, Suangpui ah, inn sap in ah, a sun a zan a, hih theih khempeuh hih ci ziau ni. Tua tawh nuam a sa lua hi in ah, ken kuanpih nu, hiah, a lawmte khat tawh hong delh to in ah, hong dawn o ci a, a cih bek sei in ah, a dangte sei nawn lo, Aizawl hong tun zong sei nawn lo in ah. Tua dan a a om. Tua ciangin ah Aizawl Bazar ah amau va tung thei in ah, tua lai pan ah inn hong kan thei in ah, Melsite tawh kituak in ah inn hong kan thei in ah. Tua ciang a ka zi hong pai tawh hang a zong nuamsa nawn lo, a lawmnu tawh hong pai hang a zong nuamsa nawn lo. Tua laitakin ah ka zi in hong delh tawh laitakin ah, a zingsangin hih bang lawmlawm ah om tin ci in ah, zi pai ing tin ci in ah, zi pai ak khat lei, akzatui hong bawlsak, tua akzatui sikeu tawh ka dut toh, hiah an kuang pan a sikeu tawh ka dut toh pen ka kam ah a tui zong hong kung nawn lo. Ka ci ling mang ta, lam et bei ta, cih nang thei nawn lo, tua dan a om in ah, ciah ut vet lo, bangmah nei lopi inn lam ciah ding cih bang pen piang thei lo ei ciang cin ci in ah, ut vet lo. Hih Aizawl khua si vet ning cin ci in ah. A nitak December, 2012 December kha 14 ni a ciah sukpih ding a hong sawl ni zan a zu ne vet in ah, tua hi Meite tawh an huanna e maw, i an huanna tua meisuk a am he ha. Hi lai ah ka nuntakna bei pe thei no cin ci in ah, palbi mahmah maw, Aizawl hong vot mahmah. Ka inn nuai sual lo lo vang si. A tua a vot mahmah, mei awi kim lai. Hi lai ah ka nuntakna bei pe thei cia, ka innkuanpihte tawh mei awi ah a om li lei lai. Tua a mei, ka awi uh a mei bung khai to in cia. Cia khai to in, leipum pen ah ka nih suk le hong puak kham e. Hong puak kham in, tua hong puak kham ka nuntakna bei le fa ven cin. Ka khut mai hi bang hong leu khe na, ka kha hong leu khe, ka ngawng hong, ka awm hong. A man tam in ah tua dan ang ci. Lo silak lawh lo, ken kuan binu lau ei keng a tuni zan tai mang. A zing ciang a vai ka ling lai tai mang hi ti zong hi bang dan piang si. I kizon lo pi hang a sisan nai san tu kidin ta ai ciang a, bangbang ai zong cin ci in ah, khua hong vak in ah tu ciang in ah, siate khat in ah, Sia Lalnote pawlpi a siate khat in ah thu hong ngetsak in ah, thu hong ngetsak khit ciangin ah, ka zi hong ciah in ah, tua ciang a mawtaw in hong zawn in ah, a kiciah suk in ah, sisan naisan tawh kiciah suk in ka tun hang tua laitakin ah, ka sungnu zong ko lakah om in, tua ciangin ah ka nu zong hong dampih lai in ah, ka tate guk tawh, ka nute nih tawh in ah, ka innkuanpihnu in hong nusia hi in ah, tua teng tawh in ah ka om uh hang zong ka nuntakna kicim ta ka hih ciang a, kei le kei leitung nopsakna om nawn lo ve maw, nopsakna om nawn lo. Ka tate ka mai-ah hong om hang zong kiuh ngawp ding bekbek ka e maw. Tate zong ngaihna zong om nawn lo ve maw, homang. Ka pianna nu na tawm zong khawng ngawp nuam, ka sungnu na tawm zong khawng ngawp nuam, tua dan a kei a nungta a kalsuang khat hi in ah, ka innkuanpihnu in ah 2013 February kha 16 ni in ah, Carmel ah hong kahtohpih in ah, hih ciang dinmun ka kalsuan tohna zong kua i khawng siling hong piak le kem kah cih bang hi khol lo in ah, Carmel ah hong kahtohpih in ah, ni thum an hong tanpih in ah, a ni thum ni, a ni nih ni zan in ah, Kha Siangtho in hong lawng in ah, Carmel kung ah Topa phat a, Topa pahtawina ka neih uh leh tua lai pan Kha Siangtho in deihtakin hong lawng in ah, tua lai panin ah ka nuntakna kikhel vilvel maw, kikhel vilvel. Hih bang dan in ah tuni in ah note mai kong din theih nangin ah, ka nuntakna kikhel theih nangin ah, ka zi in ai cing a haksatna tampi tak ci, sinkham lungkhamna maw tawh, natna, lungkiat nang tampi tak om mah ta leh, khitui tak keuhkeuh in ah hong thungetsakna hang nambat khat ah maw. Tua ciangin ah nambat nihna ah, hih lai mun san ah thungente ahi zongin ah, inn ah thungente ahi zongin ah, mangthang khate hong ci ahi zongin ah, na thungetna uh a ngah mu ta hi uh teh. Halleluiah. I biak Topa Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Mi khat mawhna le mi khat khialhna, Pasian letsong le mi khat mawhna, a letna, a kilamdanna sia kilamdang mahmah. Mi tampi takin ah, hih pa, hih nu, hih pa mi khial hi, mi mawh hi, hong ci mah ta leh Pasian hong hehpihna mah lianzaw veve ahih manin ah, Pasian hong itna mah lianzaw veve ahih manin ah, tuni in ah a lamdang Pasian hong itna in ka nuntakna hong ban, i nuntaknate hong ban ahih manin ah, tuni in ah Pasian hang a biakpiakna a lui khawm i hih lam pen a thakin ah i tel ding ut mahmah hi. Tu tak ciangin ah Carmel panin ah ka nuntakna kilamdang kikhel, ka innkuanpihnu in ah thu hong ngah lian, bangbang ahi zongin ah Tuisanzang ah inn kim thupha piak ngah ang, bangbang ahi zong i pai kul ing hi cin ci in ah. Tuisanzang, i ken lo za ngei vet lo ve maw, Tuisanzang cih hong za ngei vet lo in ah, zia Singlei lampi dawta lam hong hi lel taw ei. Kei khat pai leng ahi ve cin ci in ah. Innkuanpihnu pen lau mahmah, linglawng mahmah. Bang hang a linglawng hiam cih leh, nguihsei kamsei sungah kidiah tan i hih ciang a, A tuk leh ding bekbek a hong lam en hi maw. A lungkia. Cik ciang pawh nong tuk tang a maw, cik ciang pawh nong nungtuak tang a maw cih kawm a, amah pen lau sawng sapi a, a om tawntung. Ahi zongin ah daipi a ta Aizawl pan ciah suk ka uh ciang vua, inn ah i nek hong om lo maw, i paih phot, i zat ding sum le pai om lo. Sum kiciahpih cih bang hi lo ahih ciang a, tua laitakin ah thu hong ngah leltak hangin ah ka sin uh kham mahmah e. Ka lan sei e, yung ngen lo in ah nu nih i nek, tate guk i nek pen an om lo hi paih phot. Pasian nasep i nuntakna kikhel lian hong a, Pasian nasep i hong i kisawi longlong pen a taktakin. Tua laitaka ka pulak ziau hang, no zong na tuah tek uh bel om inteh maw. Na tuah tek uh bel om inteh. Haksa cih takin haksa hi. Ko bang a tui Sanzang cek ka kat leh Pidawta lam lo hi peuhmah lo hia. Singlei lam hia, Faltang lam mah tawh ka kat uh leh tua lam na hi ahih ciang a, bangbang ahi zong cin cin a, ka naseppihte khat in ah, Tuicin lui ah crusade ka bawl ing, nang chairman hong sem in lan, Ngenkuanpih nun thunget hong huh heh cia cih ciang ka laisai tua lem ta bel ei cin cin a, keu pai nang a lem hi photphot tu ciang, Tuicin lui ciang. Tu lai panin ah innkuanpihte nek hong om nawn lo ta ahih ciang a, bangmah ahi zong Topa koi cici in cin cin a, koi cici in cin cin a, tu Nipi ni hong tung, Nipi ni hong tun ciangin ah Pasian nasem in ka kipat uh ciangin ah, Bethsaida biakinn ah antang pi thum. Tu bang lai hongin antang ngah hong ham mahmah lai maw. Ahi hang hiam cih leh pa bel ngin a lo ka hih ciang a kuaman muang lo ve. Antang pi thum lai, an tua pi thum teng nusia a, ken kuanpih nu tawh Pasian nasem in ka sawi ka pai kheuh ciangin ah tate zong en ngam lo. Nute zong en ngam lo. Topa, nangman thei o. Leitungah ka nute ka tate nek hong sum le pai nutsiat nuam. A le tui tampi tak a kham hong nutsiat nuam ing. Ahi zongin ah nang ing in a kalsuang ing ka hih manun, nangman ka nute nih ka tate khuk tavuan hong la ci ci a, tate zong en ngam lo. Situi naptui tawh Pasian nasem a kikuan. Tuicin lui a kal khat crusade bawl man ciang keimau nupa bek keng in ah pai. Mualnuam lamah, Ngosing lamah, Singlei lamah, Tuisanzang ah tungsan. A Tuisanzang ka tun uh ciang vak zong vak nak nawn lo, ka paina uh bah ngawp in ah. Haksa cih takah haksa, sinkham lungkhamna tuak. A Tuisanzang ka tun uh ciang ka tunnate uh pawlpi upate keu nu keu panih pen a taikhawm sa lai. Paisa tampi haksatna kituak to. Tua ciangin ah man, tulai-ah zong Pasian nasepna lamdang mi, sungpai tanglai khat om in ah, naupang khat bang a nute in ah cihna sei nawn lo, lupna tungah sial dikdek. Innkuanpih nun hih bang zaza na sial ding hi o ka cin ci in ah pui khia in ah a sin leh dam bilbel. Tulai pan a Pasian nasepna lamdang mu toto, mu toto in ah, tu dan a kalsuang to in ah ka man uh ciangin ah Tonsim lam a kal to vet in ah, Aizawl, Tonsim ka tun uh ciang Aizawl a ka innsapna teng tu bang dan hi ei cin cin a melsitte khat ap in ah, tua lai panin ah ciah suk in ah, tu bang dan in ah ka nuntakna uh kalsuang to, kalsuang to in ah, tua ciangin ah Pasian in ka nuntakna hih bang dan ah hong khel ciangin ah tat cih takin hong tat maw, sek cih takin hong sek in ah ka zawh loh ding sese. Ka innkuanpih nu i Kawlzang ah tu kum in ah Kawlzang ah sial tawh biakpiakna hong ngah in ah, a kum cin ciang Carmel ah i nuntakna kikhelna i ciangin ah, bangbang i zongin ah Topa tungah lungdamna ko tawng in Carmel kah to tawng ei cia ka nih vua ka kah to uh leh Carmel panin ah bangbang ahi zongin ah sial tawh Kawl ah biakpiakna lui zing ngah ngei cin ci ka lai sai hong. Ei nih hong ah i lansai a ing nei lo, i nek i dawn ding nei lo, tu sial hong tawh ci in ah ka lunghim mawk, ka zawh loh ding nono teng ka innkuanpih nun hong ngah to, hong ngah to in ah. Ko nupa zong leitung ti le sa tawh ngaihsun leng hi maw, haksa lua i cianga bawng tawh kingah lo maw. Bawngte bawng, sialte sial. A ti dang sei nawn lo kei cia, keel tawh en. A tawpna ak lo. Tang dan hi na. A haksa nono ve maw, Pasian in ah tu dan in ah, tu ciangin ah kalsuang toto, kalsuang toto in ah tu dan a ka nuntakna uh ka kalsuan toto uh tak ciangin ah Pasian mah in ah zong ka hih zawh loh ung teng mah zong hong hih zosak, ka lam et ngam loh uh zong, Topa mah in ah zong thupha hong pia in ah, tu pan a ka kalsuan to uh ci tawng hi mah tawh. Jesu sang aw hi phuphat. Minsiatna tampi tak kingah e. Sialpipi tawh biakpiakna lui za u le naute sam lo cih pen tu pan a ka min uh sem mang in ah u le naute in telkhial mang. Lawmte in ah koici ngaihsun hiam cih leh lawmte nupa bel bangbang ahi zongin ah paikhial taktak hi in ah. Kuamah zong ka thu ngum zo tak nawn lo ve maw. A paikhial zah dong a lawmte in hong nei ta uh ahih ciang a, tu lai pan a tu dan a kalsuang toto in ah, tua ciangin ah Topa hong sawlna tawh ka innkuanpihnu thungahna tawh vei khat le Aizawl lam pai zel, vei khat le Zangkung lam, vei khat le Mimiuh lam, Lasu lam pai in ah, tu bang dan a kalsuang toto in ah, a tu bang dan a kalsuang toto lai. 2028 in ah Zangkung siansuah a pai. Zangkung siansuah a pai in ah, tua suangsang a numang a cih. 2018 a maw, 2018 a Zangkung siansuah a pai suk in ah. A tu numang ka ti uh lo, amah zong a nuntakna hamsa in ah, lansa zeih nei lo, kei uh nupa in sisuk sawnsawn lai in ah. Tu Zangkung siansuah ka man uh ciang mun khat ah Sia Nung Mang in ken mawtaw si tong ei cin ci, tua ciangin ah tua Sia Tuang in ah, nang uh a ing a hi lai dang pai lo tak nei bom cin ci in ah, a inn bawng sam in ah hong dot tak ciangin ah tu bang dan a thungah i ve hong tek ka ti uh ciang, tua leh ken teng khat pa vuan tong ei cin ci in ah. Teng khat pa vuan in ah Sia Nung Mang in mawtaw si in ah Zangkung siansuah man ziau cin hi a tom in. Tua a man, Naypyidaw a paisuk. Naypyidaw a paisuk pen Naypyidaw a zan khat lum in ah, Naypyidaw inn kim thupha piak a ngah leuleu hi in ah. Naypyidaw ka tun uh Sia Ling Thangte, Siate khiang, ZBCM siapa khiang a tung hi in ah. Sia Thangte inn sung pan a maiphiat a tulsuah tuibuk a ka lut tum leh ciang a ka keng ilh khan, tu ka keng a ilh pen. Ka innkuanpihnu, ka keng na lei ve aw, ka keng hetsak hang te ka ci a, a kipeu sei ngeina mah hi. Cin hong ci ziau in ah. Tu hong ci ciang a, tu bang dan a kipeu sei a na sei ahi leh hi lel tawi cin cin ah. Thungen vak, thungen ka vak uh inn thum inn li hong ka pai khit uh ciang a, na sa le, na sa lua e maw, na sa lua ka hih ciang a, siapa kiangah bangbang ahi zong na sikhan hong paipih in ka ci leh, sikhan hong paipih in kei uh a siapa tawh sikhan pai pen zato sungah siapa sawn sung sawn tuvin leng tawh danman a zaih leh ka muhna kitan in. Hih ciah om lian ahi ciang a, zingsang a nitak a sikhan pai pen ka tun uh ciang a khemuk dawk kiukiau a patti tawh om ahi ciang a, inn ka tun ciang a, ka lawmte sian, ka tun a sianute lunghimawh luan a, koi bang dan nei vua cin cin a, a nguh kitan cin ci siapa in a gen ciang a, tu bang dan ahi leh cin ci. Ka innkuanpihnu in a, hih lai panin a na nguh kitan ahi ciang zingsang ciangin a, Suangsangnu tawh na kalung kei, Topa ngam piakna, hih lai panin a Manli tu ciangin a Mimiuh, Muko Mimiuh, Lasu ciang kei ka pai kul ing cin ci in a, a tua cih khit lian in a thu ngen in a inn biakte tawh lumkhawm in a, Topa in zan a Lai Siangtho khat hong pia in a, Joshua a lian 1 a neu 9 hi. Thahat in la hang in, lau kei in la lungkia kei in, na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi a ci mah lian. Ka laisai, nang i kal ing a nong sawl piang sei o ve, lai na paina peuhpeuh ah ci lo maw cin ci. Topa in ngam hong piakna tatan pen ka nguh a kitan zong, maw, ka nguh a kitan zong, Topa i ngam lah nga hong sawlna ciang pai hiam cin ci. Tu tawh Manli pai, Manli panin a Muko pai, Muko ka pai tawh uh leh, tua Sia Khai Suan i naupa, Sia, a kua Sia Hang, Sia Hang Khen Dal. Tua in a, Nang uh hi bang liang a gospel pai vei khat zong sei ni zong patti tawh gospel cih pai cih lawlawm zong. Koi bang dan nei vua, na thu na la uh. Nang uh hi bang dan a nong pai uh, hong thauh om maw? A hi uh leh hong sawl om maw? Hi bang dan a nong pai uh cin ci na. Kei uh sia tu bang dan hi lo. Topa in a lungdamna thu pulak a, a inn kim Lai Siangtho sim ing, tua ciangin a thu ngetsak ing, tua hong sawl la hong pai hi ing, tua tak ciangin a lamdang hong sa. Tu lai panin a aman kum cin ciangin a bangbang ahi zong cin ci in a letmat khat hong pia in a tu tawh exhorter license a ngah to. Hi in a nguh kitan mah ta leh maw, nguh kitan mah ta leh Pasian in a haksatna tampi tak hong thuaksak, hong thinsak mah ta leh ka nuntakna a kikhel pan a kipan kei peuh nidang hong zong Langzang ka om lai, Tuiphum sungah khangno bah zong sem i ngei, Sunday school sia zong sem i ngei maw. Keimah khom tak a sem kisam zong piangthak kisa lele, lam sei lel mite lam mah bangin zong. Tua ciangin a kamtuam hong zong pau sei lele. A tu tiang tawh vantung ngam tuning, tuning sa, tunging kisa e. Ahi zongin a 2013 February kha 16 ka nuntakna hong kikhel tak, ka kikhel tak cianga tua a beisa ka biakpiakna teng khempeuh Topan hong theihpih hiam ci hiam. Tua cianga Pasian thu sungah ka kalsuan zong naupang mahmah lai maw, ka kha naupang mahmah lai. Kum 10 val le hong bek hi pan ahih cianga ina tua dan a kalsuan toto ina 2015, 2026 cianga i Zogam min hong cip ngawp tak cianga 25. 2015, 16. Te ci pan na hi lai ciang sawm au. A piang. Tua i Zogam hong cim ngawp in a hong cim ngawp tak cianga tua Laibungte le Vongmualte cia Taikua pa mah hong kingawm in a tua hong kingawmna sungah Laibung biakna sungah a lawp nupi hon khat e maw, a makai ding om lo ahih cianga Bethsaida pana sun kikhop man cianga keu a lawp teng ci ciang tawng e, a lawp teng va pai to zel, va pai to zel, biakpiakna biakpih zel, tua ciangin a gupna thu hong genpih zel, tua dan a sem to sem to in a tua ciangin a 2026, 16 a pawlpi meigong inn li tawh pawlpi phut e maw, pawlpi ding. Tua ciangin a 2017, 2018 ciangin a ka innkuan va om to ci ziau hi a tomin maw. Ka innkuan va om to in a tua sungah zong ngup ngah mi Pasian in mah thu um mi hong behlap in a na lamdang tu lai-ah mah zong Topa in a Tuiphumte hong bang zong mah tawh Tuiphumte, Pakim ka cih uh tu bang sumsa lawh a a pai, a lawmte tawh lamto a a pai hi. Tu lai pana amau un bel tui tuak cin ci na hi a khut hong tui sa buak dana e maw. A pum tung hong a pum tung khempeuh ci ziau ni. Puak mang e. Ci tua a puakte dawt leng tui tul nainai e. Tu dana Pakim a om a cih nang sei nawn lo ahih cianga hong sam in a thu ngetsak ni thum antang thu ngen Topan damna hong pia in a AG hong suak lian. Kei Pasian ka muhna hi lo maw, ka damna hi lo maw, cin ci in a tu lai pana Pasian hong itna lungdamna thu hong tel in a AG hong suak lian in a. Tua ciangin a tua hi lo, EBC te khat mah, Pa Mung ka cih uh tu zong e, a kawng nuaisiah a zaw a tang sei nawn lo e maw, tu mah zong thu ngetsak in a Topan damna hong pia ci ziau tawng e, damna hong pia in a Topan nasepna lamdang tampi tak hong mu lawhcing ci ziau tawng e, Pasian min tawh i nasepna ah kilawhcing mahmah. Ahi zongin a Pasian in a hih ciang ding nun kong tun theih nangun a lampi khat hong sialsak in a, kei zong nidang in a naute in a bangbang ahi zongin a i nuntakna hamsa i ciangin a mun khat ah om khawm leng ci hong cih pen Pasian nasem lai hi pen bangbang ahi zong tu bang Pasian nasem zan pen piang thei lo pek ka cih hi. Pasian in pai loh theih loh in a ka nun, ka zingva zu hong hawm tak ciangin a, 2023 maw, 2023 February kha in a Laibung pan Tahan ah paisuk in ah, tu khit tak ciangin ah, Tahan ah 2013 om, 2013 a bei kuan in ah Zangkong tuaksuk. Ci ziau tawng ei maw, ci ziau tawng ei. Tuaksuk tu ciangin ah, hih bang dinmun ciang tung ing in zong kilam en zo lo ve. Tu ciangin ah, kilam en zo lo kawmkal panin ah, ka zingvai uh Topa'n hong hawm in ah, hong hawm tak ciangin ah, ka lam et tuh sang a, i lunggulhna Topa'n thupha hong pia in ah, cidam tak a hong tung mata, nung kha ni 7 ni a, kei uh tate thum tawh, kong nupa tawh, ko mi nga, nung kha ni 7 ni a, a den ni 7 ni a hong tung, kong tun pan kipan pen biakpiakna zong nuamsa mahmah ang, tua bek ngen lo in ah, siapa kiang ka pulakna om mah bangin ah, sia bangbang ahi zongin ah, i pawlpiakna uh zong hun ngah ngei vet lo, koi mun koi mun pan ei zongin ah, lengla hau thei mahmah i ciangin ah, hun limci a nang mahmah hong nei zaw le cincin ta ni, thunget man ciangin ah ka ci, bangbang ahi zongin ah, Pasian in hong itna, na nuntakna kikhialna pen, cia kipanna hong nei in cia hong cih tak ciangin ah, kei zong, tuni in ah, Pasian hong itna, ka nuntakna, Topa hong khelna, maw tawh a lamdang, Pasian in hong itna, hong bankha ahih manin ah, tua hangin ah, tuni in ah, hong ding thei ka hih manin, tuni in ah, hong pulak nop tampi tak om e, maw, hong pulak nop tampi tak om. Pasian in ah ka nuntakna hong it, hong khel ahih manin ah, tua hong khelna, tua hong itna thu pen, hong pulak lo thei lo ka hih ciang a, maw. Tua ahih manin ah, Pasian in ah, tu laitakin ah, keimah bangin ah, masuan maban kihong thei lo, maw tawh lungneu, sinkham lungkham, tua ciangin ah, a tua deuh in ah, nute bang tha hong pia nuam ing. Na pasalte uh a nginat pet kei leh, nang thungetna kisam hi ziau. Deihtakin a khitui luangin thungen taktak lecin maw, kei a sia bel nuntakna hong khel pan, nang i zong khelsak thei lo. Aw, tua ahih manin ah, lungkia lo hong hiam. Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna in deidan nei lo. Leitung mite in deidan nei in ah, mawh hi nu, mi mawh pa hi cin, thu khen tawntung mah ta leh. Pasian in, Jesu Khazih ngumpa le honpa i san khit ciangin ah, mi tampi takin mawhsak thukhenna hong pia nuam mah ta leh. Pasian in mawh lo hi hong ci a thupi pen. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Roma a lian 9, a neu 25. Hosea Lai Siangtho sungah, keima mi hi kei uh teh, keima mi ahi lote keima mi ka ci ding a, ka it lohte ka itte ka ci ding hi. Nidangin ah Pasian mi hi kei uh teh, nidangin ah mi ngina lo hi uh teh, cinci in ah leitung mite in thu khen tawntung. Ahi zongin ah a nuai-ah 26 ah, ka mite hi kei uh teh a kicihna leitang tektek mah ah a nungta Pasian tate na hi uh hi, ci-in, ci ding uh hi, ci-in a kingelh hi. Pasian i teelsa ngeelsa a omna maw, munah Pasian tate hi kei uh teh cihna leitang tektek mah ah Pasian tate suah theih nanga eite itna hong pia i biak Topa Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Mate a lian 9 a neu 13 bina ah, Topa Jesu leitungah hong pai limlim pen bang hangah Topa Jesu leitungah hong pai hiam cih leh, a neu bina ah, mite in a zahtak mihoihte sam dingin a hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite sam dingin a hong pai ka hi hi. Mihoih miphate sam dinga Topa Jesu leitungah hong pai hileh kei nuntakna hong lan kha lo. Ahi zongin a Topa Jesu leitungah hong paina a thubulpi in ah, mite pampaih, mite nawlkhin, mite sam dinga hong pai pan ka nuntakna Pasian hong hehpihna in hong ban in ah, Pasian itna in hong ban in ah, tua hangin ah tuni in ah note mai-ah hong ding thei ka hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah i lungkiat hun, i thanem hun maw, mite maipha zong mu ngam lo a i om hun tampi tak om. Ka tuahkhak thu teng pen hong ngen khin leng pen nualawm mawhmawh ei nong cih uh zong maw om. Ahi zongin ah tuate pen a dong ciangin zong hong ngen nawn kei ni. Mihoih miphate sam dinga hong pai hi lo a, mite nawlkhin, mite pampaih mite, mite i bangmah thusip loh mite hong sam dinga hong pai pan tuni in ah ka nuntakna, i nuntakna hong it in ah, tua amah hong itna hangin ah tuni in ah biakpiakna a lui thei tawntung hi hang. Lungdamna, pianthakna i cih pen damdam a kikhel in cih hi, cih hi dong tawh piang thei lo hi. Khensatna kisam. zani a zu sawl khat ne, tuni in a sawl lang, zing ciang hai khat ci bang nan tawh kingah lo. Tu le tu a Kha Siangtho in na nuntakna ong lawng a ong khel a thupi pen hi. Tuni a nang le kei zing in a gupna ni i cih pen tu laitak lian gupna ni. Amen. Mate 16 a neu 26 ah, mi khat in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh le a nuntakna bang tawh leikik zo nawn ding ahi hiam? Mihingte in ah lungsim ngaihsutna tampi tak nei in ah, sum le pai deih in ah, mi ngam mi le a sun a tan zong phawk lo in ah, nasep ngim mahmah in ah nungta kalsuan ding hang. I nuntakna i ngilpi khap khat zong pha lo hi kiukeu ding, i ngaihsutna pen tawh a sun a zan in ah mi ngam mi le sa maw? I nute khiang i inn i lo a nuam lo hi lo pi. I nute khiang a nuam lo hi lo pi. Ahi nga tuni in ah Malay leitang ah eite kimu ngeimuai i hi na. Maw? A hang pen kat kul hi. Tua manin ah i nuntakna sungah hih leitung khempeuh i ngah sanga kha khat nuntakna a manpha ong sa zaw i biak Topa Pasian. Pasian maipha i zon tak ciangin ah lungsim khempeuh pia a Pasian maipha i zon in pen. Tuni in ah ka lungsim sungah ka nuntakna kikhel pan a kipan kei pen mite in khuang tum aw bo ci mah ta le tum nuam, la sa aw bo ci mah ta le sa nuam. Maw, koi lai ah kei ka suahtak sih nang om, koi lai ah kei ka kha a thangah sih nang om. Kei hangin a kua suakta thei ding, kei hangin a kua nuntakna ngah thei ding ci pen kei. Ka nuntakna ka kikhel pan a Topa, Hezekiah nuntakna a khel Topa nangmah hi teh. Hezekiah nuntakna a khangkhan Topa nangmah hi teh. Tua manin ah tun 2013 ka nuntakna ka kikhel pan tu ciang ka ngaihsut ciangin ah, Tahan ahi zong ciang ka khualui lam, ka khuavuah ahi zong, ka junior pite mi 30, 40 hong nusia thai. Kei zong a hun lap maw, Pasian in ka manpha ding ong phal het lo, a hun lap taka ka nuntakna kikhel kha ka hih cianga, Topa, Hezekiah nuntakna na khangkhan bangin ah hih Thang Do Lian nuntakna ong khangkhan in, keimah banga mi lamdung lamvai a mite pampai, mite nawlkhin, mite na khe phungah kong tut nangin ah ka nuntakna ong khel in cia a ki-ap pai lian hi. Ki-apna, khensatna pen thupi mahmah. Halleluiah. Tua manin ah i nuntakna sungah mite en le i biakpiak ngam loh hun, mite khiang i om ngam loh hun tampi tak om. Ahi zongin ah mihoih miphate a it mah banga mite pampai, mite nawlkhin, mite ong nawlkhin ngei het lo, ong pampai ngei het lo, ei ong bawl i biak Topa Pasian in ong it lua ahih manin ah Pasian hehpihna tuni nang le kei in ah a tang kha hi. Halleluiah. Halleluiah. Efesa a lian 2 a neu 8na sungah, note upna hangin Pasian ong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian ong piak khong ahi hi. Jesu Khazih Ngumpa le Honpa i san khit ciangin om phiuphiu ciang kingah. Thupha ngah nuam i ngei cia lupna tungah lup ngei ngai hong tawh kingah het lo hi ve thupha. Maw. Tua ahih manin ah Jesu Khazih Ngumpa le Honpa i san khit tak ciang, i up khit tak ciangin ah note upna hangin ci hi. Maw. Note upna hangin Pasian ong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note salawh zawhna hang zong hi kei. Note zon zawhna hang zong hi kei. Note pilna hang zong hi kei. Pasian ong piak khong hehpihna, lungdamna thu in ei teng ong ban kha. Amen. Halleluiah. Ena siate cih mah bangin ah i ngam i lei zah maw, i unau i sanggamte biakpiakna pia nuam, pia thei nawn lo. Singnei ngam maw la. Situi na tui tawh mi tampi tak a om, om hi. Tua kawmkal sungah ei sau nging lo, za nawn lo, za na patauhna lo om nawn lo. Gimkuanna lo om, i lau belbel pute. Tu zong Pasian in ong ompih peuh leh tu i pute min zong a humsak thei ding. Ko bang ka nupa ua pau lo sei lo, i lo sei lo. Vakin a lai pute. Ai na. Ken kun kin ua lau pha deuh he mah. Puan a kang hong sil, a sil om le zong pute a ci bawk ai. Mi sem bawk pute. Mi sem bawk pute a ci bawk ai. I pu bang pu om i zong pai dih phot tawng ei ci ci. Pasian ong hehpihna tawh hotkhiatna, lungdamna, a tawntung nuntakna a ngah i hih lam pen ong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Jeremiah 29 a neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Pasian i zon tak cianga dena ka cih, i cih mah banga lungsim khempeuh mah tawh sih nei lo. Den hong a la hong i sak hong kuaman cianpih lo hang, hih phatna biakpiakna sung hong ah maw, deihtakin ah Pasian hong itna lungngai taktak leng i khitui luang lo va kiom thei lo hi. Maw, Kha Siangtho in hong ompih in, Kha Siangtho in hong lawn in mah lungmual a, dena siapa cih dana, Topa kei koici dan in ah, bang hun a hong lawng in, bang hun a nangmah thu sungah nuamsa se in ka hiam cih pen ei lam panin ah kiphalna, ei lam panin ah kipiakkhiatna, lungsim khempeuh, Mate Lai Siangtho sungah i hatna khempeuh mah tawh, i pilna khempeuh, i hatna khempeuh tawh ama maipha i zon pen hong deih tawntung i biak Topa Pasian ahih manin ah tuni in ah note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci ahih manin lungsim khempeuh a deih i biak Topa Pasian hi. Lungsim khempeuh tawh Pasian maipha a zong in ah Topa in ah mimal kim hong lawng in thupha hong pia ngiat ta hen. Kolose a lian 2 a neu 14 ah, note adingin a hoih lo i mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong paikhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhtipin a beisak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite adingin a hoih lo i mawhna, dena ka cih, Pasian in a kalsuang kalsuang, Topa nasepna zong lamdang tampi tak om mah ta leh, hih i lawp i ngualte hong um loh, vanglakte zong hong um thei lo hi. Pasian kammal in ci ci mah ta leh um thei ngiat lo pawlkhat om hi. Tua ahih cianga eite adingin a hoih lo i mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong paikhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhtipin a beisak ta hi, ci khin zo ahi nungsang, tua Jesu Khrih i ngumpa le honpa sanga i up tak ciang, min, nang mimawhnu, nang mimawhpa, ci ci mah ta leh beisak khin ta ci ahih manin, ei le Pasian kizopna a bei hi lel lo maw? Tua a bei Pasian i hong sepsakna pen up cihtak a i up in tu bek hi lel zaw ei lam pan a kisam. Amen. Halleluiah. Beisak khin ci napi a, kei a tu ci hi biang maw cih ngiainguai nei pen a taktak a i Pasian maipha zon dan, i thu up dan pen koi bang dan ka leh ci a, nisim a thu ngen a maw, Pasian kammal sim a i nuntak theih in thupi mahmah hi. Beisak cih nungsang a kei a tu ci hi bang maw, kei a mite i ai cia ama pai thei lo hi bang maw, a dau pai thei lo hi bang maw cih ngiainguai lui pen ai a Pasian tate mah kilawm lo maw. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah hih bang dan a ka tuah thu maw, ka phutkhak thu, ka tuahkhak thu tampi takte kawmkal panin ah bangbang ahi zongin ah kei zingin ah teci panna cih pen tua teng pong cih ziau hangin ah ka tuah laitak, ka thuak laitakin ah, laibung panin ah Tahan ka tun laitakin ah maw, ka tuah thute ai cing a leitung ti la sa ka ngaihsut ciang ka puaklah hun zong tampi tak om. Ahi zongin ah Pasian in ah ko innkuan in ah a sia hong ngelsak het lo ahih lam pen nung phawk kik, nung phawk kik, nung tel kik, nung tel kik, nung a hi lai a siate i hun hong neih ciang a, a beisa suan na tuah teng pen na nging in ah, ai cia na thalak nam ci hong a hun neihna hong ka zak ciang a nuam hi mah ve e cia kei na kei pen kiphawksan, kiphawksan tuan siate i Pasian kammal hong pulakna tungtawn a tha a ngah sa, tha a ngah kan kai ve kei bang. Maw, tua ahih manin ah i tuah thu khempeuh pen ei zingin ah Pasian in a sia hong ngelsak het lo ahih lam pen tuni in ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah beisak ci ahih nungsang a beisakna Pasian hong sepsakna sungah ei teng pen nuam a sa ing. Amen. I tuh i sawmnate a tung ing, tanu tapate hi mi mi ei hang ei. Halleluiah. Roma a lian 8 a no 33 ah Pasian in mawh lo hi ci-in a ngen khitsa ahih manin Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna nguan thei nawn ding ahi hiam? Halleluiah. Mi tampi takin ah kei bang a beisa sa sia deuh, sia deuh ka hih ciangah hih mi mawhpa, hih mi mawhpa, hih mi khialpa hi viau cin. Mi tampi takin ah hong mawhsak nuam tawntung, hong khialsak nuam tawntung. A taktakin ah Pasian maipha i zon ciangin ah, aya, ze-etna i cih pen, haksatna cih pen kei bang tuak pha deuh e. Ai nga tuak pha deuh ka hiam cih leh, Mite in ah, hiah ka nupa vua ka kalsuanna vua a paikhial a um paih malam ahih cianga maw, upna paikhial hi hong ci paih malam ahih cianga, a tu mah pana zong i unau i sanggamte in hihte nupa bel a te, i mawh nang i khelh nang, teeknu te vak nuam lo, nute vak nuam lo, tate don nuam lo cih tampi tak u le nau sung panin ah gensiatna tampi tak kithuak. Pasian maipha i zonna ah pen gensiatna hong i suak kei leh, mite nawlkhinna hong i thuak kei leh, mite langpanna hong i thuak kei leh a kilawhcing lo hi. Maw, tuni pan kipana i lungsim sung i ngaihsut ding, na lawhcin na limlim nak leh nang hong langpang ding pen om hi cih pen i thei. Tua a om pen kua hiam cih leh i ngalpa ahi Satan pa in ah maw, hong langpang nuam, hong bawlsia nuam tawntung ahih manin ah, tuni in ah mi lawhcing khat pen maw, haksatna tuak lo, phukha lo a mi lawhcing meimoi cih pen om ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i haksatna tuah, i tuah khak thu maw, i tuah thu pen kibang lo ding. Innsang bangkua sungah nupa kikalah ahi zongin ah, u le nau tawh kizopna ahi zongin ah, ahi lo leh i masuan i mamanna, i sep i bawlna ah, i mapai i daupai lohna ah ahi zongin ah, i lawhcin lohna maw tawh i lungkiatna, i thanemna tampi tak om in, ahi zongin ah tuate khempeuh pen Pasian in ah nang le kei in ah a sia hong gelsak lo in ah, hih haksatna i phuk khak teng pen ni khat ni ciangin ah Pasian thupha sim a i teci panna a hoih mahmah hi cih hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah mi tampi takin mawh hi, mawh hi, mikhialpa hi, nidang a zu nenepa hi, nidang a a tu bang a ngamtapa hi, mi hong cici mah taleh Pasian in mawh lo hi ci-in a gen khitsa ahih manin, Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna nguan thei nawn ding ahi hiam? Halleluiah. Tua khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Johan masa a lian 1 a neu 7-na ah, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Isaiah a lian 55 a neu 6-na ah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong un la, amah a nai om lai-in thu ngen un. Muh theih lai i cih pen maw, dente bangci om ding cih zong kitel lo. Dente bangci nungta ding, dente bang tuak ding cih zong kitel lo. Ahi zongin ah tuni in ah a kimuh theih lai cih ahih manin, tuni in ah nang le kei dingin ah Topa in ah upna ni hong tangsak lai in ah, tuni in ah Pasian thuphung i zot theih nang maw, Pasian in ah ei hih zawh loh teng khempeuh hong hihsak. Pasian in ah nang le kei sep zawh loh teng khempeuh singlamteh tungah hong sepsak in ah, tua singlamteh tungah ama nuntakna hong kipia a, a pang pan ah a tak kelhkelh ama sisan in, ama liamma hangah nang le kei damna a ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Matthai a lian 26 a neu 28-na ah, mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thutiamna a kipsak ka sisan. Dente siapa in ah nekkhop hong pia ding hi. Hih bang dan a nekkhop i nek zong kha thak hong tung e. Ne a thu ngaih lo, a thu ngaihsun lopi a maw, lungngai kha lopi a, a zang hong i hih khak lauhuai sa. Hih mi khempeuh mawh maina a ngahna, mi khempeuh in suahtakna a ngahna, ama sisan hong luanna hanga nang le kei in suahtakna ngah, nang le kei in damna ngah maw, nang le kei in nun tawntung nuntakna i ngahna pen Jesu sisan hang hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang dan in ah Topa phawkna i zat tak ciangin ah, Pasian in kei bangzah a hong it, Pasian hehpihna in kei bangzah a hong ban kha. Ken sang ka bangkua sung uah Pasian in ah ko innkuan dingin ah bang thupha hong pia, bang hamphatna hong pia. Hih pen i lungsim sungah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. I nuntakna sungah i lungkiat hun, i thanem hun, i zawnkhal hun, i lungkiat hun tampi tak om ing hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih kha thak maw, kha thak nipi masa sungah Pasian a it, Pasian a zahtak, Pasian thu sungah a nungta nuam valval mi zah mel kong muh manin ah tampi takin ah ka lungdam. Tua ahih manin ah, mailam ah i nuntakna sungah Topa in ah zong hun lem a sak leh teci panna cih pen siapa in ah thupi ngaihsut mahmah. Ni li ni ahi zong biakpiakna hun sungah teci panna cih pen thupi. Pasian kammal in ah zong Jesu Khazih ngumpa le honpa i sanna maw tawh, Topa Jesu nasepna lamdang pen teci pang, teci pang, teci pang, teci pang. Tua ciangah lungdamna ngah a teci panna sangah a manpha zaw khat zong om lo hi cih pen tuni inah hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah mi tampite mawhna a mai nadinga i zat ding tete le ngahtuite ahi zong mah tawh, Topa sate ahi, Topa phawkna ama sate i zatnate ahi zong mawk zat lo a, nua kei hi ka damna, nua kei hi ka suahtakna, hih hanga kei tawh tung nuntakna a tung ing, nua a tung pa hi nge ci inah i mawhna Pasian in mawh lo hi ong cih limlim ing pen a thupi hi. Pasian tawh i kizopna ah, Pasian le nang na kizopna ah mi tampi takin ah ong mawhsak nuam mah ta leh Pasian le nang deihtaka maw, ai-a hun la a kizom a, i nuntak i kalsuan nak leh bangbang ahi zongin ah Pasian limlim in ah i biak Topa Pasian nang mawh lo hi ong cih a thupi pen. Maw, mawh lo hi ci a Pasian mai kisualna om het lo a, i nuntak i kalsuan nak leh mailam ah i nuntak i kalsuanna ah Pasian itna in nang le kei ong ban in ah, Pasian hehpihna in nang le kei ong ban in ah, mailam ah i tuh i sawmna maw, siate pen thupi ka sakna koi mun koi mun ahi leh bangbang ahi zongin ah tawm sung hih sungin ah i om khop sung tha la khawm ing hi hang cih ngaungau uh pen tha ngah kai ve maw tawh. A kuakua hi lai dah om suak nga lungsim nei tentan kuamah om het lo i ciang maw. A taktakin ah UN pan ong kikhawl tam ci a i phung ai-a i bengpil zah an Topa ong ina bengpil peuhmah leng pen suakta lei lawlawm tawng. Ka zin pau ka sia khual mi khat a hopih leh a min ki-at lo ei cianga, aw sia khual hi nge a ti leh UN te poh sa nge ci a ci mi tam mah in maw. A tu thei kha kai cianga ka ti nopna hi ei. Tu zah donga UN i lam et zah in mah tawh UN te hi tawh hi phung pai ci a i phung len tintena i phung mah mah tawh i phung in mah ngai tentena i om mah bangin ah Pasian aw i zak theih nangin ama kammalte simin ah ama thu sungah nungta kalsuang ing hi hang cih tawh tuni in ah tha kipia nuam hi hang. A lamdang Pasian ong hehpihna nen sang na bangkua sung uah tuni pan kipan suakta lote suakta in ah dam lo mite damna ngahsak ngiat ta hen. Tampi takin ah ka lungdam ei, hun omnate siapa ap kik ni.